lah kadang ni dakek nah lo, jan dakek nah, ini, ini, ini. Ya lah. Awak ni, Bang. Ah, tangki ado lakang ka tangki. Hujan. Ah. Kaja tu. Mobil plat merah terbakar. Takaja itu dah. Indaknyo ni tadi di ateh tu lah nampak kami kaja ka bawah lah kan. Oh. Api lah tadi. Di bawah tu. Oh. Ni lah tibo siko indak diambiak, indak taunyo doh. Itu surang ateh tu. Iyo. Awak panggia tadi, indak didanganyo doh. Tadi kau ah. Deh, indak tabaka je urang lah. Ban, ban. Ndeh. Amuah dah. Kacau ni dak. Iyo. Pus. Iko main dulu, Lego. Ah, kalua lah dulu, ah. Lah dari tadi lah, dari ateh tadi tu api lah iduik bawah tu. Iyo. Ado bakaja ka bawah, Lego. 5088. 5088. Ah, lansuang. Pek angko. Pek angko. Lagi 2.000, Pak. Nak barang, Pak. Oh. Lagi, Bang. Lagi, Bang, sini. Ado kanai? Ado kanai, ndak? Lagi, Bang, sini. Ndak, preman tadi nyo tu jangan, nyo ado kemon tu lah, Kak, karena api lah model tu, ah, nak kada nonton. Koto dari ma ko? Dari bukik. Oh. Eh, tu Padang, be. Padang. Padang, ah. Tik, masa urang Pertamina punyo racun apinyo banyak lo. Banyak lo, banyak lo aponyo. Tapi kena skor, skor tu. Nah, kan Pertamina tu, itu. Itu ni tuduhannyo, dituduhnyo kena jual, ya kan? Iyo. Boleh. Yo, ban mungko boleh dak, wah. Itulah tangki tu. Itulah tang lah. Mungko boleh dak, Lego? Angin boleh dak, Lego? Cek lah tu nyo. Ikan, Bang, ikan, Bang. Ikan. Kampung minyak, kau di kampung minyak. Api tu kan melatih jalan tu. Dah habis api kan? Mak kabel. Oke, langsung dah, gini mati dah. Iya. Mati dah. Ya. 5088. B. B. Oto dinas Padang. Apak surang tu? Dia ndak ada pakai tu. Ya. Ya, barang kami kalau barang ko lah kaluan tadi, mah api ko ketek tadi ko. Cuma racun api ndak ado panolong, kalau ado racun api, lamek tu tadi ko. Alun ni. Tahan, tahan, tahan lu. Ko ban muko meledak lah ko lai ko. Tahan, tahan. Yo habis nyo lah. Anak habis di api mah. Adonyo surang, apak tu lah kalua tadi. Kalau ado racun api, lo main tu.